4 hlaax, seng 4 hnoi, yiem naaiv Bản Mường Tải, xã Bằng Làng, huyện Quảng Bình, Hà Giang saengv. Tengx dauh fun naaiv, da'cengx fun, jaaix jiouh. Daaih mbuo biauv-laauh oc. Nzuonx daaih loh. Mbuo hopv diuv loh. Mv heuc ninh mbuo dauh daaih geux jienv deix. Daaih loh. Daaih mbuo daaih mienh sieqv daaih deix maah. Gorngv daaih oc. Ninh mbuo hopv diuv mbienx yiem wuov. Diuv baengc mienh, baengc mienh sieqv zoi betv naanc yaac ndutv liuz mi'aqv. Faam wuonh ciepv mbaeqv nzuonx duqv diuv duqv orv hopv, duqv diuv duqv orv nyanc oc. Ngamv njiec, ngamv njiec dangh maah. Hitv hopv zanv zoux aqv. Ninh zouv lai zouv hnaangx naaiv siungx taux doqc. Njotv njotv naaiv. Nzuonx nzueic naaiv, lai zouv orv mangc gaax, ciouv lai naaiv. Dangh mbuo haaix dauh daaih loh. Nzuonx loh, hopv diuv loh, nyanc orv loh. Mbuo naaiv deic-bung mbiaauc longx haic oc, mbuo muoz-doic oc. Naaiv wuom-nqaai naaiv, wuonv mbiaauc longx oc mbuo. Mbuonx muangh daic dorngx baengh oc mbuo muoz-doic oc. Lingh camv haic oc. Jaav jeiv mangc mv buatc jeiv jeiv mouc opv. Naaiv deic-bung guaa longx haic oc mbuo. Naaiv nzengc mbaengx gemh gorn. Maaih ziex norm hlo nyei oc, gu'nyuoz wuov. Mienh yaac hlo, guaaih hlo deix ndau naaiv.